Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ó bái, kilip gán haçi giyé goi, biyadobi óile maf goijjó. Ei cóitanor dóilla bekuf honikka nái. Cóitan bekuf de kiyólla, jahannamot deikké, jonnotot deikké. Híte jahannamot, jonnotor eén kúcir zagaré eri diyaré, jahannamor onomot furibálla kucíc gorédde, hítattú aró bekuf duniyar uore asé né? Allah banaiyé de sizor bútore asé né só? Toi ela añárattú ziín niki fonná gunná foijjé, síin de asé hé cóitanor fúañti miyá giyói. Hé cóitanor fúañti zettó miyá giyói, hítara cóitan ói giyói. Giya cóitanor dóilla ói giyói, bekuf ói giyói. Toi ar uggúa de asé, becá beci húciyar honnúa. Híbar dóil húciyar, Allah banaiyé de sizor honikka nái. Honnúa? Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Híbar dóilla húciyar, híbar dóilla balai, híbar dóilla nekkar, híbar dóilla, mane ehsan wala, híbar dóilla de asé maincóre ador goré de, héndilla híbar dóilla honikka nái. Duniyait Allah banaiyé de sizor bútore. Edún de insán boinné ya. Híbar dóil no óibo. Buijjó né báiyain? Te tolla hoóidde onorá bekkúne báfi soó, añí hoóidde hotá gún, añáttu zeén ammá ziín guzorir hoóidde ya. Maincé nobuzédde turor uore hoóa zadde. Okar dinor báiyoré diyé goi, aibáre dók goi, datire dók goi, futire dók goi, híyan zikká goríba gorók goi, híba to kúk gorí felaiyé de. Hítara kúk gorí felaiyé de, hodún ek 40 zon asé, hítara kúk goijjé de ere. 40-50 zon asé. Ruáingaré bák gorí háibálla goijjíl de, goijjí de. Kiyólla, er bútore borabor hotá yián hoó zar, ki hoó zar de? Wasi de asé, Ruáinga iín endilla goru de hoói no fare. Hédun bekuf de hoói no fare. Edún bekuf, fonná foijjé de bekuf de, Ruáinga iín bekuf de, wasi hoói no fare age. Ya, itare okar dinoré ham yián di baade buzí faijjé de ki, Ruáinga iín de asé manúic, insánor bútore nái. Homi giyói insánor bútottu, insánor akidattú ebbe homi giyói. Hondin fonná foijjé de iín. Buijjó né hotá? Wasi keéngorí diyé de? Wasi ye etodin aró decót loi óito. Borma Arkan, Arkan gura loi óito de, Mok tok hoddúr zaito goi. Héndilla, héndilla gorí rasta gorí dil. Wasi ye. Hotá buijjó né? Hé rasta íbaré nari félai de hone, okar din nái. Keén zuitor ham só? Maincóttu foicá maana foré fán. Maincé baár mulukor uzu saáiye taá no foré fán. Tarfor asé, honíkkattú kiccú maana foré fán. Ahérottú tuçí zargói de re. 2500 parti loiyaré mitin gorí, tar baade asé dhoóñr dhoóñr banai. Ita uçí zargói de ottór mazé. Wasi, giya, okar dinor dhoóñr banai de wasi no. Okar dinor dhoóñr banai de, añárar parti ziín accíl, 2500 parti, ítara basiyaré tuillé de okar dinoré. Saiyé tuáñra motto giya wasi tuillé buli tariba, wasi no, wasi oke goijjé de. Ítara bekkún íbaré manibo buli hoi oke goijjé de. Buijjó né bazi ókkol? Toi híte zudi, añára zudi, íte zudi Ruáinga beéngua gúlto, sair decór mazé sairgán mottob dito, Bangladecót, Pakistan, Saudi Arab, Malaysia, iínor mazé mottob dito buli aré, añárattú sur gorí foicá tula foitto né? Mottob ola aiyaré añárattú foicá loito gór gór. Foittó zonottú gór leis loiyaré foicá loito. Ruáinga hodún asé de leis ói zaito goi. Ruáinga halot no moitto. Malaysia no zaito, Indonesia, Malaysia no zaito, America no zaito. Mogor zate maiyafuain, morotfuaindóre maiyafuain gaa lagai diyaré Malaysia no zaito goi. Iín gorá bad de hone, íte gorá baiyé de. Okar Uddine gorá baiyé de iín. Okar Uddine añárar rasta gorí dil de, baár muluke rasta gorí dil de iín. Añárar asé, añárar gorí dil. Wasi gorí dil. Lidar banai dil. Híte barar lidar no táke de. Hín goráiye de hone? E Daktor Issa. E falda faldi di de Daktor Issa loiyaré de asé, Nur Islam loiyaré. Híba RPF accíl de hí aloti, hítara falda faldi diyaré, bathi tathi bái guri guri félai de, honó uggwá fathi uiththó no de, tara duní zone. Duní zone uiththó no de. Íte de ohár zina de bekuf accíl. Hítare de asé, mani de asé, giyán daktor nicca loiyaré de asé. Ar hodún aré firissa ókkol uththíl diya, firissa, firissa. E firissa íne nac goijjé de. Debota hodún uththíl, Saudi Arobot debota hodún uththíl, e debota íne goijjé de, ítare hóraf gorí felaiyé de. E debota íne ya. Ín hoilé buzó no, hoi no farim. Saudi Arobot hodún debota uçé asé, debota íne nac goijjé de. Hítare. Buijjó né bazi ókkol? Tuáñra zendilla goríba goró, Allah gorédde ére tuáñra honíkka honíkka kessú rok gorí no faribá. Añára zodi ebadot gorí, añára jonnot faiyúm, ebadot no goríle jonnot no faiyúm. Añárar jonnot Arkan, ar de jonnotor Ferdous. Zodi añára zodi ére ebadot no gorí, jonnot yíanolla zodi ebadot no gorí, ebadot óilde ki? Foicá, foicá ar de jihad, yían óilde ebadot. Duniyat faiyúm de. Jihad goillé yíano faiyúm, jonnot duniyar yíano faiyúm, ahérator yíano faiyúm. Tuáñra zendilla goríba goró, héçe bútore añára zodi no gorí óile, talla jonnot duniyar yíano nái, ahérator yíano nái. Añára zodi ei mujahidin añárar ya, añárar uggwá matát tas uiththé de ya, Allattú magite magite, ibáre zodi tuáñra zodi hefazot no goró, tuáñra na duniya faiba, na jonnot faiba. Ó báiyain, na duniya faiba, na jonnot faiba. Tuáñra gom gorí báfi so. Ó Ruáingga báiyain, bekkún báfi so. Murot foro, sotorot no táikko. Duniya yían fani, mori zaiyum boi añára. Yían ekkán de asé, duniya yían ki? Hoóñr, hoóñr. Duniya yían ki óilde hoóñr. Maincé al goré de hoóñr loiyaré. Dure zaga, hoóñr de éçe. Hoóñr di baade, éçe al sác gorí baade, dán sóil kulai kalai baade, dán ekkuare dhooli, kintu ekkuare sóil górot loi aibó de. Héndilla ekkán de hoóñr. Tuáñra zaga, tuáñrare zaga soitó diyé de, zaga diyé de, zonor bekkúnor zaga diyé, soibálla. Iín to hotá lamba uçí giyé. Soibálla zaga diyé, hoóñror mazé. Ki hoó faro na? Zobin honnán hoó faro na? Maiyafua zobin. Maiyafua yían ekkán zobin. Híanoré sác gorá foredde, ére sóiyi gorí gorá foredde, ekké tur bazi. Tarfore kun haza kuri, ende keror uore dán cíçile no óibo, hí su ói zaiboi. Añára yar dán cíçi de kerot. Híba faní lo, faní báiye meçi lo no fa. Hé tuththí de, hétolla bóliyaré. Ítara eddur dur fonná foriyaré zade, mani zade, manúic beci hádde. Fonnár mazé, honó fonnár mazé asé bura hotá nái. Bekkúnottú córiyot lagaiya, Sina fonnáttu córiyot lagaiya, Jafani fonnáttu córiyot lagaiya, Moga fonnáttu córiyot lagaiya, Sindi fonnáttu córiyot lagaiya, tar baade bekkúnor mazé córiyot lagaiya. Bazi ókkol, hé córiyot lagaiya fonná hín fori baade yó, ítara de asé córiyot sára amamot gorí solodde, ítarattú honó gairot gurut kessú nái de. Buijjó né hotá? Hontí nái de, maa bafe de asé, al sóiyi diya, zobin sóiyi de, ére de kes no basé de. Zobine aró saájjo no goré de. Honnán beçi zobinoré, yían ekkán zobin. Diyán zobinoré, ekkán meçi, ekkán beçi, yíano zobin. Yían zobin keéngorí faiyé, yían onoráre hoói. Yá zonnot de zagar mazé gas gusóla no uçé. Beça no táile faní uottú no foilé, beçir zobin yíanor uottú faní no foilé, monir no niyóle. Zobin yíanor mazé, meçi zobinor mazé faní foilé gas gusóla niyóle, beçi zobin yíanor mazé faní foilé manúic niyóle. Gom gorí buijjó hotá? Yíanottú manúic niyóle. Manúic niilte zaga yían sóiyi ówa foribó. Zaga yían de asé beca beci sóiyi saf sutura ówa foribó. Saf sutura óile yíanottú zi nilibó, futtani nilibó. Toi añárar decór mazé uggúa maiyafuaré fonná no forá. Ar iskul nái, modorasa nái, iskulor hotá bad do. Modorasar mazé moloi no bone. Maiyafuain moloi bana foredde re, morotfuain moloi bonedde, ekká morotfuain moloi bonedde. Maiyafuain no lager bóle. Maiyafuainottú zonnot no lager. Háli morotfuattú lage de, Ruáingar morotfuattú lage de zobin. Kiyólla? Zotuk loibálla, zotuk, zotuk. Ek hoza moloi bonedde, zotuk loibálla. Maiyafuattú. Kiyólla? Beci córiyot buzé de etolla. Beci córiyot buzé ítara. Etolla. Toi báiyain, onora iín hoóidde hotá tuñí gom gorí buzíso, tuáñra gom gorí báfiso. Ze mattú fua óiye ibá ziro, añár maa ziro, añár dadi ziro, añár fuu ziro, añár hála ziro, añár nani ziro, bekkún ziro. Ziro, ziro, ziro. Isab gorí so, bekkún ziro. Yá tuáñr de ekdá híru bóle. Fara fara tuáñr, oçé oçé tuáñr de, zeré hoçé tuáñr ekdá híru tuáñr de. Híru banaiyé hodún? Hí ziro ói giyói. Hodún híru banailé, bekkún ziro. Kiyólla zirottú nile de tolla ziro ói giyói de. Buijjó né báiyain? Zirottú nile de, zirottú. Bastor nile bái zirottú nile, moloi nile bái zirottú nile, dorbec nile bái zirottú nile, dema hola nile bái zirottú nile de. Zirottú honó kiccú nái. Zirottú ziro nilibó de. Héçe ín bekkún ziro ói giyói. Buijjó né bazi ókkol? Tuáñra zedún goríba goró, tuáñra zetodin niki Allar hókum Rosulor torikar mazé no aiyó, etodin foijjonto tuáñrar uore mosibot ibá asé. Ar ekkán emtahán. Yáre forók gorí félaibo Allaye, sali félaibo. Salor tuli sali félai de Allaye yá. Buijjó né bazi ókkol? Tuáñra ettú súçi dibo lo, añára sunni koum, añára Allaré sini, Allaré hoiyé de fúni no gorí de. Indiyar Amitabh Bachchone dui moloir hotá zane, dui moloi, duwa moloi laibo, duwa alem laibo, ite buzí fare de dun. Ite córiyotor hotá hoódde, añárar Kuranor hádisor hotá hoódde fúni mui bekút ói gilí mui. Ar zone hoódde tuñí biya gorí félo, kolma fori félo, en hoiyé ar no mate. Buijjó né bazi ókkol? Zana no, gorá foribó. Zana no, ebadot zendilla goittó hoiyé endilla gorí za foribó. Accá, manúic uggúa jihad gorédde kotol ói giyói, giya ói giyói, cóhid ói giyói, híba cóhid ziyata táke de yíanore tuáñra Allah duniyar uore deháiye de no ni? 250 bosór baade jongo Uhudor lorair mazé cóhid óiye de, 70 zon cóhid óiye de, ín de asé jonnotor bokiyar mazé ainné de, 250 bosór baade. Hé ehón cóhid óiye fán. Noka eddúr dur óiye bóle, eddúr dur óiye bóle noka. Hí duniyar uore maincé saibálla, hí Allah eçé aná baiyé de. Cóhid no fosé de. Cóhidor lou de asé, meçiye no há de. Hamzar hoboror mazé manúic saitó za de, héçe lal gorí dehá za de lou no ni bekkún. Eto bosóror de roide no há de. Buijjó né bazi ókkol? Híin añárattú ibirot híin hásil gorá no foribó né? Zedún niki Allaye mujiza ókkol diyé, saibálla, Allar ahkamot, ahkame keén goijjé de, añáráre ki ki faida gorí diyé de, híin saibálla bóli diyé de, añárattú híin kiyólla yad nái. Háli de asé Ingirazi gorédde híin yad. Ek oda Ingirazi, Australia. Bát kár de Ingirazi style loi, samil loi bát kár, kumor uore bát kár, age de asé azani urat. Buzón né hotá bazi ókkol? Ín félai do, bát ate dóri há forer. Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame ate dóri bát háiye, añára ate dóri bát no hái, samil loi háidde. Kiyólla Ingirazi style wa? Bazu hoor findér Ingirazi style. Toi bazi ókkol ín félai do. Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame zendilla Allaye nobi de asé zendilla hoiyé. Tar baade Kuranor mazé Allaye zendilla hoiyé, nobi zendilla hoiyé, endilla moza aijjó goi. Toi añárar háir asé de, duniyait faiyum añára. Jonnot ó faiyum, duniyar yían ó faiyum, ahérat yían ó faiyum. Añárattú jihador moza labi zaibo foredde. Honó ar nái. Malaysia manúic zargói de leader nái de tolla. Añárattú noiya leader uggúa tula forer. Zibá uggúa uttú saá ibáre mari félaiye itará. Buijjó né bazi ókkol? Beci lamba ói zargói hotá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.